Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? Hoy les voy a enseñar a descargar SuiSuffers portable en español y sin ningún problema. Bueno, empecemos. El link se los dejaré en la descripción del video y es de Mediafire. Le dan en download y les aparecerá este archivo WinRAR. Le dan clic derecho, opciones de WinRAR, extraer aquí. Les aparecerá este signo de instalación, lo abrirá. Le dan ejecutar como administrador. Aquí ya está. Le dan donde dice browse. Tranquilos que no es instalando. Le dan escritorio y aceptar. Y ahí le dan install. Pero es portable, completamente portable. No está instalando nada. Bueno, ya vemos que está empezando a aparecer todos los softwares. Aquí ya completó, entonces le damos close. Ahora, bueno, ya acá está todo instalado, los softwares. Este, por ejemplo, un install. Vamos a la papelería reciclaje. Todo esto a basura. La llevamos a la papelería de reciclaje. Y ya dejamos la carpeta de softwares. Y acá queda el signo softwares. Y ya podemos empezar a jugar. Les voy a mostrar el juego como tal. Desaparecerá esta ventana, no le dan aquí, lo dejarán así como está. Siempre que lo van a abrir les va a aparecer esto, le dan play y ya el juego se abre. Si podemos ver que ya el juego se está abriendo. Miren que es igual los gráficos, todos a los Surfers. Vamos a jugar una partida. Yo la verdad es que soy pésimo. Aquí podemos ver que es casi igualito. Yo me suicido para que ustedes vean. Miren que es igual. Vamos a ver a menú y lo hemos hecho. Vamos a ver qué más en eso. Por ejemplo, Trixie ya lo tengo superada. Todos estos se pueden comprar. Vamos a verlo.
Bueno amigos, eso es todo por hoy. En la descripción del video les dejaré los requisitos que necesitan para este juego. Y bueno amigos, seguiré montando más videos. Espero que les gusten. Hasta luego, muchas gracias.